Conda bai, mi nombre da Sorayda Molina Arrindell e mi ta un educador. Aue mica elaborariva e parte di Straffen e belonen. Straff e recompensa. Ora con nostro papa di Straff e recompensa, ta un sistema e ta pa assina e porcinha e rende, rasi bom, of scorre pa e bom, che me etinde ber cu su gedrag, su holding, pa e sa che guardo desarrolla, pa bira mas mio. De nos tempo actual, dor cu nosta hende nan cuta papia e dialoga, hope biaha Straff no taba ayuda nos cu algo pa nos por drecha de que comportacion di un hende. Lei nan to usa Straff nan cu laga nos bisa e hende ti cu sinda den prison of et in cu hasi un Straff cu etasi un tarea of et paga un montante di sen. E sa che è ora è ta bom pensar chi cota è straf cu ta barà na algo, un action cu nota tolerà de nos comunità. Den clas tambe è frota straf e recompensa. Però tin certo straf nan cu nos notin cu usa den clas. Por ejemplo, si un mucha ha si fa felo, un porta sina cu genter clas tin cu paga pe e cu turgende ta ganha straf. O sombra é saque, nota humano. Outro straf também está, por exemplo, que te bota muito na riba rudia, ou que te bota muito para de huki muito largo, ou que te laguele escreve uma regra, ek mag niet liegen, ou ek mag niet afkijken. Esse é um straf que nota ajuda e muito su desarrollo. Também tem straf, por exemplo, que te menosprecia e muito, por exemplo, di la gele cana rond cu orea nang di nanta tra orea nang di cabai of di burico anto nanta la gele cana rond full class of pune creepers na su orea pe scucia pe portende e straf nang aki nota bom straf nang den class eigenlijk mis het asina cu nos ta usa palabra nan cu ta fortifica e mucha explikele di con e comportacion aki nota bom. Pepo compronde e haia comprendimento di con e comportacion nota bom e consequencia e comportacion aki ta antupa e poscoe cu nunca mas e nota hasi of manifestar e refleja e comportacion aki. Antasini nos tabai logra pati un ambiente safe e sano. Mas po stimula e recompensacion mas é muito também fácil para é por ganhar e recompensação aqui. Do tipo assim, nós temos que começar a ver se esse sistema de Straffen e belonen está funcionando. Isso aqui também temos casa e família, com a pareja, tanto com o rende com o rondo de boa. Como está fácil atender uma situação que não está tolerada, que como está fácil na gele, anto pa asina e ribo manera duchi bo por corregi e manera cu di comportacion di e otro. Laga e otro por compronde u su comportacion noto correcto. E asini nos tabai trariba un mio mondo.